Selamat pagi serta selamat Hari Sabat ngagai semua ke bisi mendingka kami ba kebaktian online Sabat tu. Sabat tu iya nya Sabat kelima dalam kuarter satu 2022. Begulai enggau aku, Marvalina, deka ngiring dalam acara kebaktian kitai sehari tu. Kitai deka ngepunka sesi Sekolah Sabat enggau lagu puji-pujian iya ti deka diiring Saudari Sonia. Udah nya kitai deka ninga berita misyen iya ke dibacha oleh Saudari Ratna lalu kitai deka begulai enggau Pastor Austin Tayo dalam pelajar Sekolah Sabat. Atiku lantang, atiku senang, Nyandi barusuk Tuhan Yesus. Atiku gaga, ati nakakang, Nyadi barusuk Tuhan Yesus. Nyadi, nyadi, aku selamat enggau Iya. Nyadi, nyadi, nyadi barusuk Tuhan Yesus. Damai asaiku, damai atiku, nyandi barusuk Tuhan Yesus. Terang meh selalu sasai jalaiku, nyandi barusuk Tuhan Yesus. Nyandi, nyandi, aku selamat enggau Iya. Nyandi, nyandi, nyandi barusuk Tuhan Yesus. Nadai ku takut, nadai ku tusah, nyandi barusuk Tuhan Yesus. Tetap hatiku nadai berubah, nyandi barusuk Tuhan Yesus. Nyandi, nyandi, aku selamat enggau Iya. Nyandi, nyandi, nyandi barusuk Tuhan Yesus. Selamat pagi enggau selamat Hari Sabat ngagai kitai semua. Jadi tajuk berita mission kitai Sabat tu iya nya Malaikat bisi enggau bala kitai ari menua Timor Leste. Lucio enggau bini iya Yeltri nadai nyadang seduai deka ditikau ngena batu lebuh ti nusi pasal Jesus ti enda lama agi deka datai ngagai raban orang ke bedau kala dijengkau ngena Injil. Seduai mega nadai kala nyadang diri deka meda malaikat. Bala pengereja Global Mission lalu diasuh bejalai ngagai menua ti bebukit laban diasuh matak raban orang ti bejaku Fataluku. Iya tu iya siti ari 30 bansa jaku ti dikena 1.3 million iku orang ba menua Timor-Leste. Seduai tu ngembuan pengelebih ari orang bukai laban Fataluku tu endang jaku Lucio. Laban ke enda nemu dini alai berengkah, dia seduai lalu berepun ngena utai ke disebut seduai sampi pejalai ngena empat iti endur ba menua sida iya. Enda lama lepas nya seduai lalu nguji deka muka kelas tuition ngajar Matematik enggau English ba rumah sewa seduai. Kelas ke digaga lepas timpuh sekula tu endang nerima sambut ti manah. Berengkah ari 12 iku nembiak lalu nambah ngagai 57 iku dalam timpuh beberapa minggu aja. Ninting tengah hari kelas nya deka dibuka ngena sampi enggau pelajar Bup Kudus. Lepas dua bulan, bala nembiak ke belajar dia lalu berengkah madahka Jesus enda lama agi deka datai sereta nanya sekalika orang deka niki ke serega. Mayuh ari bala nembiak nya lalu deka masuk sembiang Seventh-day Adventist. Nya alai Lucio enggau Yeltri lalu nyadang pengawa seduai deka mujur. Tang utai berubah ba bulan ketiga. Bala nembiak bukai ke enda enggau belajar lalu berengkah ngachau bala nembiak ti belajar. Enda tentu lama udah nya, bala nembiak ti kenataika diri belajar tengah hari semina empat ngagai enam iku aja. Pengujung iya orang ti bempu rumah ke disewa seduai lalu ngasuh seduai pindah ke bukai. Seduai pen lalu mindah ngagai siti rumah mit ke alai seduai nadai agi ulih ngajar nembiak. Udah nya, Lucio lalu deka muka gempuru sembiang ba siti ari empat iti pengenetap pendiau dia. Laban sekeda ari orang ke diau ba menua nya madahka diri deka dibaptisa. Ba pengujung gempuru nya, nyauka semua orang ke diau ba endur nya ngenataika diri. Nya alai seduai lalu ngarapka diri deka mujur. Enda lama mega, lepas lebuh ke ngambi ai ke diguna ba timpuh tiga minggu, alai Lucio lalu betemu enggau siku indu. Anang nyadung kertas ngagai bala aku lalu ngasuh sida iya masuk ngagai agama kita, pia ku iya. Nama reti jaku nuan nya? Pia tanya Lucio. Aku ngelala nuan sereta nemu tuju nuan, pia ku indu nya. Nuan anang ngachau aku. Nuan deka matak ati bala aku ari ti meri duit ngagai sida. Iya ti bendar tu jaku petenah laban nadai duit diberi ngagai sapa-sapa. Pengajar nya tadi lalu malu Lucio ngena jari iya. Anak ke laki iya pen ke bediri enda jauh ari nya lalu mukut Lucio. Udah nya seduai menyanak tadi lalu deka nuku pengereja Global Mission nya ngena batu. Tang salah. Lebuh maya orang bukai mayuh datai ngagai endur nya, siku ari sida iya madahka diri deka pulai ngagai rumah ngambi senapang laban deka nimbak Lucio. Sekeda ari orang ba menua nya ke manah ati lalu ngelindung sereta nyaga seduai lebuh ti ngelarika diri ari menua nya. Dua bulan nangkan ke nya, siku ari tuai sembiang Adventist lalu datai ngagai endur nya sereta muka gempuru ba siti ari pengentap pendiau orang menua nya. Pemayuh orang ke datai maya ngagai gempuru nya tadi majak betambah ninting malam. Tang ba malam siti, sekeda ari orang ke lelaki berengkah betikauka batu ngagai langkau gempuru nya. Sigi ari batu nya lalu kena pala siku ari bala pengajar tepengeraja dia. Ari nya, darah lalu beteritik ari mua iya. Nya alai gempuru pen lalu diketuka malam nya. Batu majak ditikau ngagai orang mayuh ti deka mulaika diri ngena luri ke disiwa gerija lebuh sida mulaika diri ngagai rumah sida ba bukit. Orang mayuh balat takut tang tengenyit kemaya nya. Tujuh iku orang laki ti bengepan ngena gari perinching lalu ngayanka diri segenda. Sida tujuh iku nya semina dipeda tiga iku nembiak bujang. Ke meda sida angkat ari endur nya lalu mansang mit ke mit datai ke lesap ba bukit. Lebuh maya tu nadai agi batu ditikau orang. Lebuh ke ninga tujuh iku orang laki ti perinching, bala orang menua nya ke enggau begumpuru lalu arap bendar ke Allah Taala udah ngirumka malaikat ngambika nyaga bala nembiak Iya. Malaikat Tuhan nyaga orang ke ngemesaika Tuhan lalu ngelepaska sida ari utai ti tau nganu sida. Ari Masmur 34 ayat 7. Sabat ti nangkanka nya, 13 iku orang nyerahka pengidup sida ngagai Jesus lalu dibaptisa. Dua iku ari 13 iku orang ti baptisa tu meh orang ke meda malaikat ke ngena gari perinching. Taja mayuh penusah ke berat ti tunga, Lucio enggau Yeltri mengkang arapka seduai tetap deka mujur. Pemeri kita ba Sabat ke-13, enam taun ke lalu, udah dikena nirika Sekula Seventh-day Adventist ti terubah ba Indu Negeri Timor-Leste, Dili. Sebagi ari pemeri ba penggal tu, deka dikena ngaga rumah bemalam ungkup nembiak sekula ke datai ari endur ke jauh ngambika sida iya ke diau sebelah bukit ulih belajar ba sekula nya. Terima kasih ke perambu meri kita ke mudah gerah. Selamat Hari Sabat. Selamat Hari Sabat ngagai semua bala kitai ke pagi tu dalam Tuhan. Jadi aku ka kongsi ke kitai pelajar kelima inya Yesus meri kitai belelak. Jadi sebedau nya aram kitai besampi. Petara Apai Surga, terima kasih ke nuan Tuhan laban nuan meri pengidup ngagai kami. Pagi tu kami ka belajar jaku nuan. Bala Tuhan meri pengering Roh Kudus nuan ba kami dalam nama Yesus Kristus ti nyadi selamat kami. Amen. Yesus meri kitai belelak. Pelajar kitai ngingatka kitai tiga iti pekara ti endang tau dikarap kitai tentang Yesus Kristus tu. Siti nya tadi iya nya. Menyadi ti taluk sereta pemadu pengasih. Iya Tuhan ti sanggup begulai enggau anak mensia ti bedosa ti datai ari pun ataupun penurun Adam. Kedua bala menyadi, Jesus meri kitai belelak laban baka Musa ti enggai nyadi anak Iru raja sereta dipangkuka nyadi raja, tang milih nyadi raja penebus sereta pengelepas ke bansa iya ari diperinsa, lalu enda malu nyadi ulun Allah Taala. Lalu ketiga, iya nya menyadi ti tau nyadika teladan ba perangai iya ti talukka Tuhan nyentukka sanggup mensia ataupun sanggup. Merinsa mayar jamin ukum ti ditapi mensia enggau minta bayar. Jadi bala menyadi ditu mih ngajar kitai Yesus meri kitai belelak tu. Reti nya tadi enggau pengasih ti sama bela diasai iya. Lalu pelajar kitai mega, kitai meda bekeni gaya Yesus ka meri kitai belelak tu. Dalam ayat diingat kitai beketu ke iya. Dalam buku Hebrew bagi 4 ayat 9. Nya alai bala nabiak Allah Taala ku iya agi ulih belelak lebuh hari Sabat tu. Jadi nama ataupun nama utai dalam ayat tu ke diingat kitai. Iya nya iya madah, nya alai bala nabiak Allah Taala agi ulih belelak lebuh hari Sabat. Nya kebuah dalam Ibrani ataupun Hebrew 4 ayat 9 iya madah kitai. Bah, aram kitai meda atur belelak dipunka ari pengawa Tuhan empu kitai meda. Nya iya madah beketu ke iya. Atur belelak tu endang ari pun pengawa Tuhan empu. Iya nyadi baya maya ba maya Tuhan tembu ngereja pengawa engkebang nya siti nya tadi. Lalu kedua, semaya pelan belelak tu disebut iya ngagai Abraham iya nya menua Kanaan. Udah nya nabiak iya Israel, Tuhan ngasuh sida nyuchi palan nabiak iya belelak ba menua Kanaan tu. Nya meh kebuah kitai meda. Reti nya tadi, kebuah tempat tu nyadi palan belelak laban anak tu anak biak Tuhan udah nemu hari endur belelak. Iya nya menua Kanaan nya menua Eden ti kedua, ti alai Tuhan tau ngasuh nembiak Iya belelak sebedau nuju menua ti pemadu nyata diberi Tuhan ke semua nembiak Iya. Jadi bala menyadi dalam Tuhan kitai meda ataupun peratika pengawa tu. Nya meh kebuah iya ataupun segal ke nya kitai meda iya nya ke batang nar ke iya Allah Taala ngaga hari Sabat. Nyadi hari ti tau tempoh ti diungkupka ngagai Tuhan ti udah kebang enggau penebus, ti mai kitai saum tempoh enggau belela enggau Tuhan empu. Bala menyadi kitai meda bekeni ataupun bekeni uhh pesan asuh ngintu hari Sabat tu disebut Tuhan ngagai sida. Ba buku Ulangan ataupun buku Ulangan Adat 5 ayat 12 ngagai ke 15. Jadi ketu iya madah kitai ku iya. Intu hari Sabat lalu intu hari nya kudus munyi ti udah dipesanka Tuhan Allah Taala ke kitai. Ngagai kitai ke iya, kitai gawa enam hari tang hari ti ketujuh nya hari Sabat ti diserah ka ngagai Tuhan Allah Taala aki kitai ataupun kitai. Ba hari nya kitai enda tau enda gawa tauka kita empu kita enda tau gawa tauka kita empu tauka anak laki tauka anak indu tauka jelu sapi kita tauka keladai tauka jelu tupi kita tauka orang diau ba kitai. Nya alai bala menyadi enggau kita ke ngambi ke ulun kita ke laki enggau ke ulun kita ke indu sereta enggau kita empu. Belela. Jadi ketegal ka diri tu udah nyadi ulun di menua Ejip, lalu Tuhan Allah Taala kitai udah mai kitai pansut ari menua nya ngena pemesai kuasa enggau pengering Iya. Nya kebuah Tuhan Allah Taala aki ngasuh kitai pansut ari Ejip ngambi ba tempoh enggau palan sida ngintu Hari Sabat. Jadi bala menyadi dalam Tuhan, Allah Taala ataupun Yesus Kristus pun ataupun pengelela kitai. Nya iya madah Jakob ngingat tu ngagai kitai. Moses nerangka pesan tu Tuhan ti udah nyadi pengkebang enggau Tuhan penebus. Lalu madah ke utai ti dikedekaka Tuhan sereta nyadika atur pengidup. enggau ngingatka berekat Tuhan ba sepanjai pengidup sida. Tu meh tuju Tuhan ngasuh kitai ngintu Hari Sabat. Tang semina mimit aja tama ngagai palan nya, lalu belelak ngintu Hari Sabat nama kebuah iya bela menyadi. Jadi kitai ka meda terus ke iya madah ketegal enda arap lalu mutar ngelaban ke Allah Taala. Bekeni sida ngelaban? Nama ke nama bida reti arap enggau enda arap? Kitai meda jawapan ataupun reti ditu enggau kitai. Sepanjai rampa penua pendiau orang Israel begulai enggau Tuhan seduai Musa. Sida udah meda enggau mua mata sida empu utai nyelai dikereja kuasa ari Allah Taala. Pengarap sida tegap arapka Tuhan lalu ngarapka bisi palan belelak ngambika enda lelak segu-segu agi. Tang tegal pengarap sida bekalih enda arap ngasuh sida limpang. Arap lalu nitihka penemu pengarap orang bukai. Taja pen Joshua sereta Kalip nerangka pemanah menua ti diberi Tuhan ke palan sida. Taja pen seduai nguji nagang sida ngambi ngambika terus arapka Tuhan. Ati sida bekalih enda arap ti ngejungka sida enda ulih tama. Semina Joshua enggau Kalip aja tau ti dikemendar tama lalu ngagai palan endur bela sereta ngintu Sabat Tuhan ti meruan. Jadi bala menyadi kitai meda, nama reti pengidup tu? Dia madah taja pen nyau nyadi orang ti enda arap, sida agi bisi tempoh tauka awak ngambika nikal pulai baru Beratika sehari pengkebang sereta hari Sabat Tuhan ti bendar. Endang bisi nembiak ke dikemendar tama lalu ngintu hari Sabat ngambika tau belajarka peneka Tuhan sekumbang sida ngasai udah ngintu hari Sabat begerempung begulai ba gerija. Kitai meda dalam kangau iya. Saritu mai belelak tu. Kati agi kini Tuhan ngasuh ngambika sida ti enda arap tau tama belelak enggau Iya? Paulus nyebut saritu ke iya, Kena ngingatka semua orang ti patut mending lalu arapka jaku Tuhan ti ti idup ke iya. Ngasuh ataupun ngaga pemutus, ku iya. Joshua meri jaku mega ngagai Israel ngambika milih seharitu ni ba Petara ti deka dipetuaika kita. Dalam Joshua 24 ayat ke 15. Ngaga pemutus, ku iya ngagai kitai. Au, nya meh kebuah madah madahka kitai beketu ku iya. Ingatka jaku Yesus empu ti ngangau orang sama bela enggau iya. Lalu ku Yesus ngenjungka jaku iya, Hari Sabat digaga ke guna mensia, ukai mensia digaga tegal Hari Sabat. Nya alai Anak Mensia ti endang Tuhan Hari Sabat. Dalam Markus 2 ayat 27 ngagai 28 madahka kitai. Lalu pia mega kitai dinga kangau Tuhan. Sehari tu ku iya, nekan reti rampa jaku ke besai amat. Jaku Tuhan patut dipending sereta diambi seserius amai. Tuhan patut dikelala ari kuasa jaku Iya ti ulih narit kitai ngagai pemenar sereta ngelala pendiau Iya. Penerang, timpuh belelak sebedau tama palan belelak tu kitai meda. Rasul Paulus meri penerang pasal tu ku iya, Hari Sabat tu endur kita belelak ke diatu ngagai hari ti udah diengkebang ataupun diintu dikemenarka ari siku Tuhan Pengkebang. Reti nya, nadai ubah Sabat tu udah diengkebang Tuhan datai ke diatu. Pengawa tembu bala menyadi. Ngasuh Tuan belelak ngambika iya tau gawa nyadi imam besai, nyadi penebus sereta meri pengiri piring ti sempurna dikena ngaduka pengawa nyuchi enggau penyelamat. Pengawa tu dikereja iya ba kayu salib ti madahka pengelepas ti penudi penudu digaga iya. Udah tembu dalam John 19 ayat 30. Bala menyadi dalam Tuhan. Belelak ngambika penyelamat nya pengawa diri empu ti ninga kangau ba pengelantang ti ditawar ke Yesus Kristus. Jadi sebedau ataupun bala menyadi sebedau semua pelantang tu diasai penuh oleh kitai, Tuhan ka ke kitai. Iya nya nyepi dulu pengawa Tuhan ti nyadi engkebang baru ke kitai. Nya Rasul Paulus beri penerang iya pasal saritu ke iya madahka hari ti diengkebang Tuhan ti alai endur iya belelak disediaka ungkup semua raban mensia belelak. Nya meh kebuah madah Sabat nyadika hari endur ngingat sereta ngeramika Tuhan Pengkebang, Tuhan Penebus, Tuhan Penyelamat. Iya nya Tuhan ngintu Tuan Ngudus lalu Tuhan berekatka kitai. Utai ti sama dikerejaka Yesus mega ba pengawa nyuchi tu, iya nya pengawa nyuchi ke iya terubah, iya mati hari Jumaat, diau ba kubur ba hari Sabat lalu angkat ba hari Minggu. Nya meh reti tadi Sabat belelak tu deka uhh mandangka Sabat belelak ti amai maya uhh. Iya ke datai ke dunya tu. Jadi bala menyadi, ungkup pengingat ke kitai ke pagi tu. Siti tadi Sabat nya meh tanda kuasa Kristus ti ngaga kitai kudus, tuchi sereta deka diselamatka nitihka kengau Iya ti mai kitai belelak sama enggau Iya. Kedua bala menyadi, Sabat nya nunjukka pengawa engkebang kelelai pengamat kuasa Tuhan deka ngereja pengawa pengampunan. Ketiga ke endang amat ke enggau Yesus Kristus patut diasai ke kitai laban Iya udah meri mai kitai belelak sama enggau Iya. Jadi reti nya tadi bala menyadi. Dalam Matthew 11 ayat 28 iya madah, Datai ngagai aku semua kita ke lelak ngema utai ti berat, lalu aku deka ngasuh kita belela. Dalam Yesaya 58 ayat ke 13. Enti kita bebasaka Hari Sabat, lalu enda ngereja utai ti kedeka kita empu ba hari Aku ti kudus nya, tang ngaga hari ati ke hari nya ke iya ngambi lalu ngumbai hari nya hari ti patut dibasa kitai. Jadi semoga Petara merekatka kitai ke pagi tu dalam pelajar ke Sabat kitai. Ingat, tu meh kunchi-kunchi dikumbai kitai Petara ataupun Yesus Kristus iya nya meri kitai belela. Aram kitai besampi. Petara Apai kami ti betakhta dalam Kerajaan Syurga, puji nama Nuan Tuhan ti pemadu besai dan kasih. Awakka kami meda bekeni Yesus tu meri belela dalam pengidup kami. Jadi Tuhan awak kami mereti sebagai kunchi-kunchi tu tadi laban hari Sabat tu iya nya di uhh nyembah kami ungkup semua kami mensia ti beri Tuhan sebagai belela ari pun dunia tu sampai ke selama-lama Tuhan. Laban tu mih pengasih Iya, pengerindu Iya, pengawa Iya ngereja ke kami ataupun ku kami Tuhan. Au kami maham peneka ataupun Iya ulih jadi kaban kami, Iya ulih jadi pemenang ke kami laban ari pun nya Tuhan kitai kami meda pemati ke salib sebagai pengingat kami hari ti kudus dalam engkebang Tuhan lalu pia mega Tuhan. Ba menua Kerajaan Syurga, kami tetap lelak iya nya melalui hari Sabat tu. Terima kasih Tuhan, laban Nuan dah ninga sampi kami pagi tu dalam nama Yesus Kristus sebagai Juruselamat kami. Amen. Selamat Hari Sabat serta bertemu baru kitai dalam sesi kebaktian kedua. Sebedau kitai deka ninga ke khutbah iya ka dikenataika Pastor Sabat Dusit, kitai deka bersampi ungkup pemeri enggau perpuluhan iya ka diiring Saudara Kenny Steven. Selamat Sabat, aram kitai besampi. Tuan Allah Apai kami di menua syurga, sehari tu kami temegah ati sereta begaga ulih muji sereta ngemesaika nama Nuan Apai, arapka Nuan mega merekatka persepuluhan enggau persembahan kami tu ngambika nyadi berekat ke besai dalam pengidup kami ninting hari Tuhan. Pia mega lalu nuang rezeki ke manah ungkup kami nitihka peneka Nuan Tuhan. Pia mega awakka tu dapat ulih ke ngerembaika pengawa nuan di dunya tu ngambika besai agi enchangkau jiwa-jiwa ke baru ke diselamatka. Tuhan laban nuan lebih nemu agi ke nyau suba sereta diatu sereta belama iya. Diatu kami nyerah sampi tu dalam nama Yesus nyadi Juruselamat kami. Amen. Shalom, selamat pagi ngagai semua bala menyadi ke dikerindu di dalam Tuhan Yesus Kristus. Selamat Hari Sabat ngagai semua bala kita. Arap ke dini alai endur kita diau, Allah Taala meruan nyaga, ngelindung sereta meri pengerai ngagai bala kita. Terima kasih ngagai Allah Taala laban pemanah enggau pengasih Iya kitai ulih betemu lalu ulih ninga jaku Tuhan baka ke pagi tu. Aram kitai besampi. Apai kami di surga, terima kasih Tuhan, kami deka belajar ninga jaku Nuan baka ke pagi tu. Awakka kuasa Roh Kudus Nuan Tuhan bisi diau betelai dalam ati kami. Buka ati, buka runding kami Tuhan. Dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Bala menyadi dalam Yesus Kristus, jaku Allah Taala ti deka dibagika aku ngagai semua kitai baka ke pagi tu iya nya, Jesus Penyelamat nuan. Nyadi, mayuh orang bejaku munyi tu, ku sida iya, Pengidup aku senang amat. Nadai kala kena tuntung penusah, nadai kala sakit, nadai utai dikirau, kapa aku beguna selamat agi. Nyadi orang ti bansa tu mina berundingka selamat ari penusah di dunya tu aja, tang enda iya bekiraka penusah dosa ti merintah pengidup iya. Orang ti bansa tu engka iya enda tetagangka ati diri alu malu anak iya enggau nadai kebuah. Engka iya ngaga utai ti jai baka butang, bambai, munuh orang, jaku kasar enggau orang, ngemulaka orang, ngaga pengawa iya ke jai. Endakah orang ti baka tu beguna diselamat ari penyai nya? Tentu. Mensia begunaka utai ti ulih nyelamatka sida ari utai ke jai. Bala menyadi, tiga iti tanya besai deka dipelajar kitai baka ke pagi tu. Kesatu iya nya, ari nama mensia begunaka selamat? Kedua, sapa orang ke ulih nyelamatka kitai? Lalu ketiga iya nya, baka ni kitai diselamatka? Kitai terus ngagai tanya kitai ke lumur satu tadi, tanya kitai iya keterubah, iya nya, Ari nama mensia beguna ke selamat? Satu, mensia beguna selamat ketegal ari dosa. Lalu nama reti dosa? Munyi ke dipadah dalam Bup Kudus, ngelanggar adat Tuhan. Nya meh dosa. Tuhan meri adat tauka undang-undang ngambika kitai ulih nyeliahka diri ari dosa. Adat tauka Undang-undang Sepuluh nya meh penyukat pengidup ti betul sereta badas. Nyadi orang ti nitih nya, iya deka betul sereta nyadi badas mega. 1 John 5 ayat 17 madah munyi tu, Semua utai ke enda lurus nya penyalah. Mensia endang begunaka utai ti ulih nyelamat sida ari dosa. Kitai bedosa laban kitai ngelanggar adat Tuhan. Kedua, mensia beguna diselamatka ari pemati ti meruan. Semua mensia udah bepenyalah, Roma 3 ayat 23. Lalu upah dosa nya meh mati, Roma 6 ayat 23. Pemati ke baru udah disebut tadi nya ukai pemati sementara, tang pemati ti meruan. Pemandang 21 ayat 8. Lalu ketiga iya nya mensia beguna diselamat ari pengidup ke bedosa enggau pengidup ti enda lantang. Pengidup ti bedosa sigi enda berenti-renti kena penguji. Taja sida baka orang ke lantang dipeda kitai, tang enda tau enda mesti bisi dosa ba dalam pengidup sida iya. Keempat, mensia beguna diselamatka ari dunya ke bedosa tu. Dunya tu penuh ulih dosa, pemerinsa, penusah, pemati, penyakit, penyai enggau macham utai ke ke bukai. Nyadi tanya ngagai kitai baka ke pagi tu, Kati senang nuan diau ba dunya ke baka tu? Udah tentu enda ya. Kitai beguna ke diselamat ari dunya ke baka tu. Tanya besai kitai ke lumur dua iya nya, Sapa orang ke ulih nyelamatka kitai deh? Sapa bela menyadi orang ke ulih nyelamatka kitai ari semua utai ke ngemediska kitai iya ke ditapi kitai selama tu? Satu, semina Jesus aja. Nya meh saut iya. Mayuh orang udah nguji deka datai ngagai Jesus, tang sida puntan manggang. Nama kebuah? Laban sida enda tentu malik bendar ngagai Jesus. Semina sida malik ke diri empu aja. Ati sida iya kakang-kakang dalam pengarap sida iya. Enti kitai arap bendar ke Tuhan Jesus, Iya ulih ngampun dosa kitai, ulih mega Iya mantu kitai. Iya ulih mantu nuan, bala menyadi. Anang kitai mikir kitai ulih ngampun dosa kitai empu aja. Kitai sigi enda ulih ngampun dosa kitai empu. Sigi enda ulih kitai ulih ngampun dosa kitai. Tang, Jesus ulih ngampun dosa enggau penyalah kitai. Matthew 1 ayat 21 madah munyi tu, Nuan ka ngumbai nama iya Jesus, laban iya deka nyelamat nembiak iya ari dosa. Amen. Bala menyadi, baka ke pagi tu, mina Jesus aja meh ti ulih nyelamatka mensia ari dosa. Kedua, Jesus ulih nyelamat kitai ari pemati ti meruan. Semua mensia bedosa magang laban mensia udah ngelanggar adat Allah Taala. Nya alai, mensia mesti mati. Roma 6 ayat 23 madah munyi tu, Upah dosa nya meh pemati. Tang taja pia, Jesus ulih nyelamatka kitai ari pemati nya. Laban utai ti diberi Allah Taala nya idup meruan ulih Yesus Kristus Tuhan kitai. Baka ni Yesus nyelamat kitai ari pemati ke meruan deh? Tu tanya mega ngagai kitai baka ke pagi tu. Roma 5 ayat 8 madah, ku iya, Ari pemati Tuhan Yesus, Jesus merinsa parai ngambika kitai bulih pengidup ke meruan. Tu meh siti jalai ke diberi Allah Taala kena mensia nyeliahka diri ari pemati ke meruan. Ketiga, Jesus ulih nyelamat kitai ari pengidup ti bedosa enggau pengidup ti nadai lantang. Mensia enda ulih nyelamat diri ari dosa tauka ari pemati ti meruan, mensia enda mega ulih ngelarika diri ari dunya ke bedosa tu. Kuasa dosa besai agi ari kuasa mensia. Kuasa mensia enda telabanka kuasa Sitan ti selalu deka nguji ngasuh mensia bedosa. Nya alai, laban kitai enda telabanka kuasa penguji Sitan, kitai begunaka kuasa Tuhan kitai Yesus Kristus. Laban Iya aja ke bekuasa ulih ngelaban kuasa Sitan. Yesus ulih ngelaban Yesus ulih ngubahka pengidup mensia. Iya ulih ngubahka pengidup ti jai ngagai pengidup ke badas, pengidup ti bedosa ngagai pengidup ti enda bedosa, pengidup ti lama ngagai pengidup ti baru. 2 Korint 5 ayat 7 madah munyi tu ku iya, Nya alai, enti orang bisi dalam Kristus, kami ngerundingka iya orang ti baru. Utai lama udah lenyau, utai baru udah datai. Baka orang ti diada ke baru, John 3 ayat 3. Bala menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus baka ke pagi tu. Orang ti bulih pengidup ti baru, pendiau ti baru, ulah ti baru, nya meh orang ti lantang pengidup. Amat pen iya bisi kena penusah, tang pengelantang ati agi meruan laban Jesus bisi merintah pengidup iya. Orang ti nitihka Jesus, sida nya dikumbai Kristian. Kristian reti nya bekaul enggau Jesus tauka orang ti nitihka bekau kaki Jesus. Ukai mina ngaku diri bekaul enggau Jesus aja, tang pendiau iya seruran beganti ari ke jai ngagai pengidup iya ke badas. Reti nya pengidup ti lurus. Lalu tanya kitai ke lumur tiga. Baka ni kitai diselamatka? Baka ni bala menyadi? Nama utai ti patut digaga aku ngambi aku selamat? Tu meh utai ke selalu ditanya mensia ke diatu. Kati mensia beguna amat diselamatka? Satu. Buai dosa ke lama sekalika pengidup iya ke lama. Sebedau kitai muai pengidup tauka pendiau ke lama sekalika dosa ke lama, dulu kitai ka nyeliahka diri ari dosa. Nya dikumbai kitai berubah. Kitai mesti berubah bala menyadi. Berubah reti nya ngaku penyalah sereta minta ampun lalu ninggalka iya. Utai ke salah mesti ka dulu diatur ngambi kena di mua Allah Taala. Orang ti ngelalaika dosa diri enda ulih mansang, tang orang ti ngaku sereta ninggalka penyai, iya ka dikasihka. Kitai ulih meda dalam Jaku Dalam 28 ayat 13. Nyadi pendiau ke lama mesti ditinggalka kitai. Kitai mesti idup ba pengidup iya ke baru. Idup nitihka singkang Jesus Kristus Tuhan kitai. Ngampun dosa nya endang pengawa Allah Taala. Nya alai, 1 John 1 ayat 9 madah munyi tu, Enti kita ngaku penyalah, Iya endang tau dikarap, endang lurus, Iya ka ngampun penyalah kitai lalu nuchi kitai ari penyai. Mesai ni pen penyalah kitai menyadi baka ke pagi tu, ulih meh iya diampun Jesus. Tang dulu kitai mesti ka nyesal lalu ngaku penyalah diri, lalu Allah Taala deka ngampun sereta meresi kitai ari dosa kitai iya ke lama. Kedua iya nya nyambut pengidup ti baru ari Jesus. Nyadi sebedau kitai nyambut pengidup ti baru ari Jesus, dulu kitai mesti ka arapka iya. Kitai mesti arapka iya ulih meri pengidup iya ke baru. Arapka Tuhan Jesus, lalu nuan enggau kita serumah ka diidupka. Kisah Rasul 16 ayat 31. Nama utai ti dikarap? Tu tanya agi kitai. Arapka Jesus ulih nyelamat nuan. Arapka Jesus ulih ngampun sereta nyuchi pengidup nuan. Arapka Jesus ulih muai pengidup ti lama lalu ganti ngena pengidup iya ke baru. John satu ayat 12 ku iya, Tang semua orang ti nyambut iya, diberi iya kuasa nyadi anak Allah Taala, iya nya sida ti arap ke nama iya. Amen. Arap ke Tuhan lalu nyadi anak buah iya. Bala menyadi baka ke pagi tu. Nama ti agi ngasuh nuan kakang ati? Enti ati nuan agi kakang, tanya ngagai Jesus. Aku arap, tulung aku ngambika pengarap aku besai agi. Mark semilan ayat 24. Tuhan Yesus semampai deka nyaup enti nuan minta saup ari Iya. Tu jaku Tuhan ngagai kitai baka ke pagi tu. Jesus ka meri kitai pengidup ti baru enti kitai ka nyerah ati enggau semengat ngagai Iya. Ezekiel 36 ayat 26 madah, Aku ka meri ati ti baru, semengat ti baru, lalu ka muai ati batu ari kita. Jesus udah besemaya deka meri kitai ati ti baru sereta deka diau ba kitai. Kati ka nuan endur Jesus diau baka ke pagi tu? Jesus ka tama dalam ati nuan, Jesus ka idup dalam pengidup nuan. Ka nuan muka ati ngagai Jesus tama ba ati nuan baka ke pagi tu bala menyadi. Kolose satu ayat 27 madah munyi tu, Kristus ke diau dalam kita, ke alai kita manggaika pengadang kita deka sama enggau bempu mulia Allah Taala. Ketiga, idup dalam Jesus ninting hari. Sebedau kitai ke idup dalam Jesus, dulu kitai nyerahka pengidup ngagai Iya ninting hari. Enti kitai selalu semak enggau Jesus, Iya endang deka nyeliahka kitai ari dosa. Engka bisi timpuh kitai bisi ngaga penyalah. Tang taja pia, Jesus agi rindu ka ngampun enti kitai datai ngagai Iya minta ampun. Jesus besedia deka nyambut orang ti datai ngagai Iya minta saup. 1 John dua ayat satu. Bala menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus baka pagi tu. Petara bisi meri jalai ngagai kitai orang Kristian kena nyukung sida ngambi enda bedosa. Iya nya kesatu, belajarka Bup Kudus. Orang Kristian mesti belajarka Bup Kudus, Jaku Allah Taala, enti iya deka mansang dalam semengat tauka semak enggau Tuhan Yesus. Masmur 119 ayat 11 madah, Leka jaku Nuan udah ditaruh dalam ati aku ngambika aku enda bedosa. Amen. Nyadi belajarka Bup Kudus nya meh siti pemakai ti chukup manah ngambi nambah sereta meri pengering meri semengat dalam Kristus. Kedua, besampi ngagai Allah Taala sereta berundingka Iya. Bejaku enggau Tuhan dalam sembiang nya siti jalai tau ngeringka semengat ngambika enda bedosa. Enti runding kitai selalu ba Tuhan, lubah agi kitai deka ngaga dosa laban kitai nangi ke Allah Taala kitai. Baka lempuang begunaka angin, baka nya mega meh pengidup kitai amat begunaka sembiang tauka sampi kitai ngagai Tuhan. Ketiga, bekaul enggau orang Kristian ke bukai. Tu meh siti jalai ngambika pengidup Kristian kitai tegap. Lalu keempat iya nya, nyadung tauka magi pengidup ke baru ngagai orang ke apin nemu Allah Taala, orang ke bedau nemu Yesus Kristus. Tu siti jalai negapka pengidup dalam Kristus Yesus. Allah Taala endang deka meri kitai kuasa tiap-tiap hari ngambika semengat kitai tegap. Tang semua orang ti nyambut Iya diberi Iya kuasa nyadi anak Allah Taala, iya nya sida ti arapka nama Iya. John satu ayat 12. Ku Jesus madah, Nuan nya meh pangan Aku. John 15 ayat 14. Kitai endang kaban Jesus. Nuan kaban Jesus menyadi baka ke pagi tu. Iya bisi besemaya deka begulai enggau nuan, begulai enggau kitai, enda milih dini endur kitai diau. Jesus selalu diau ba ati kitai. Negapka pengarap kitai. Jesus deka mantu orang ti kena penusah, orang ti tuntung pemedis. Meri mega pengering ngelaban penguji. Ibrani tujuh ayat 25 madah munyi tu, ku iya, Nya alai iya ulih ke diau enggau ke belama-lama iya nyelamatka orang ke datai ngagai Allah Taala. Ulih iya laban iya idup belama iya lalu bejaku ngarika sida ngagai Allah Taala. Tanya ngagai kitai semua baka ke pagi tu, bala menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus. Kati ka Yesus ibuhka orang ti ngiga iya? Yesus endang ibuhka orang ti datai ngagai iya. Iya datai ke dunya tu endang ka nyelamatka orang ti lenyau, nulung orang ti lemi baka aku enggau nuan baka ke pagi tu. John enam ayat 37, Barang sapa ti datai ngagai aku sigi enda ditulak aku. Amen. Nya alai orang ti datai ngusung Jesus ka diaku iya nyadi anak iya. Bala menyadi, ka nuan datai ngagai Jesus. Kangau aku ngagai semua bala menyadi dalam Kristus Yesus baka ke pagi tu. Nya alai enti nuan ngasai diri nadai ngembuan pengidup baru diatu, datai ngagai Yesus lalu Iya deka meri nuan pengelantang, pengelurus sereta pemaik. Jesus deka merekatka pengidup nuan. Enti apin kala ngusung Jesus, diatu meh peluang endur nuan datai ngagai Iya. Enti nuan udah nentuka diri ka nitihka Jesus, Iya ka muka jalai ke nuan. Yesus nya meh Penyelamat nuan enggau aku. Amen. Selamat Hari Sabat, Tuhan merekatka kitai semua. Shalom. Pengidupku diberikan Nuan, semuanya diserah magang. Jari peserah gaga Nuan, ngereja pengawa Nuan, ngereja pengawa Nuan. Kakiku diserahkan Nuan, bejalai ngabar Injil Nuan. Mulut aku pun enggau magang, kena nyanyi muji Nuan, kena nyanyi muji Nuan. Mulutku diserahkan Nuan, bejaku nusi pasal Nuan. Duit ringgit pen aku nyata, semua diberikan Nuan, semua diberikan Nuan. Rundingku diserahkan Nuan, lawan diri ka penekan Nuan. Ati aku beri Tuhan, nyadi kabalan Nuan, nyadi kabalan Nuan. Pengerinduku diberikan Nuan, habis langit nadai ku simpan. Ambil meh aku tu semua, nyadi enggi Nuan aja, nyadi enggi Nuan aja. Aram kitai besampi. Petara Apai kami ba menua syurga, puji sereta mulia nama Nuan Tuhan. Kami berasai gaga ati, berasai lantang Tuhan laban Nuan udah bejaku enggau kami baka ke pagi tu. Awakka jaku Nuan nya Tuhan nyadika pengering, meri peransang, nyadika tenggau, nyadika lalau dalam pengidup kami. Lalu berekatka semua kami iya ke udah ninga jaku Nuan baka ke pagi tu Tuhan. Intu kami, iring kami. Kami serah sampi kami pagi tu dalam nama Yesus Tuhan Penebus kami. Amen. Terima kasih ngagai semua ti udah nitika kebaktian online maya Sabat tu enggau ngarapka kitai bertemu baru ba hari enggau awak ke bukai. Selamat Hari Sabat, Tuhan merkat ke kitai semua.